Wel, Dilwyn Morgan dwi, a beth dwi'n neud, wel, mae hynny fwy o broblem. Dwi'n neud chydig bach o bob dim, o gyflwyno noson lawen, i fynd i hwylio efo John Pierce Jones ar y Fustes Wilful bob blwyddyn, a hefyd dwi'n gynghorydd Sir Gwynedd. Dwi fel person yn un cymleth iawn, dwi'n meddwl, weithiau. Ond dwi'n licio rhyw fath o challenge mewn bywyd bob un y hyn, dyna sydd bod fi'n mynd i feicio neu hwylio neu jyst yn gwynebu rhyw her gwahanol a digwyr, mae hynny'n rhan bwysig o mywyd i. Be dwi'n licio am feicio di, dwi'n just licio gwthio fy hun i'r eitha digwyr. Dwi ddim yn, fel sa nain y dweud, dwi'n yn spring chicken ddim mwy, ond dwi'n just yn licio gwthio fy hun yn gorfforol ac yn feddyliol i ddech pa mor bell allai fynd cyn ei gorau iddi. Chydig yn ôl ges i alwad gan Rhys yn gofyn sag gen i ddiddordeb a o'n i wedi gwirioni bod fi wedi cael y cyfle i gymryd rhan mewn beth mor anhygoel ac unigryw o deud gwir. A dwi'n dal dwi'n gwirioni, dwi fatha hogyn bach yn disgwyl dolyg. Wel, dwi'n keen iawn am wneud llawer yn byd efo anifeiliad. So dwi'n gwybod bod yna rhywbeth i wneud efo anifeiliad. Enghraifft, dwi ddim yn licio ceffyla ac yn y blaen, achos does am brecs arnyn nhw. A mi jyst gwynebu un her ar y tro a gweld be ddaw, gan obeithio bod yna'n byd annisgwyl sy'n mynd i ddod am bathu fi'n ymhen ôl. Yndw, dwi'n licio cydweithio, yndw. Enwedig os da ni'n mynd i fynd, mae yna rhyw si bod ni'n mynd ar feics tandem. Dwi rioed wedi bod ar feic tandem o blaen, felly mae hynny'n gydweithio dydy. Gobeithio gai fynd ar y cefn. Mae'r cynllun yma o roed organau, dwi'n meddwl, yn beth mor bwysig. A mae mor bwysig bod ni'n cael y neges allan yna. A pobl siarad, da chi'n bod peth syml iawn ydy siarad, ynddo. Siarad cyn i'r drychineb ddigwydd. Mae'n amser anodd iawn i deulu os dyn nhw wedi colli rhywun annwyl. Ond o leia os dyn nhw wedi trafod o flaen llaw, yna swn i fel bod yna rhyw gysur i gael bod o'n mynd i helpu bywyd person arall. Felly dyna pam bod fi'n cefnogi hyn 100%. Mae'n bwysig cefnogi yr her yma a Cronfa Elen oherwydd mae o'n mynd i helpu pobl. Ac i mi, os ydych chi helpu un person yn y byd yma, yna mae o werth i wneud, felly dyna dwi'n awyddus iawn i wneud.